Halo teman-teman, kita cari mana lagi ya? Wah, lihat teman-teman, mainan kita banyak sekali. Wah, mantul. Kita ambil dulu teman-teman. Wah, lihat teman-teman, kita mendapatkan kontainer dari sel advent. Wah, mantap sekali teman-teman. Yuk kita taruh ranjang teman-teman. Mantap. Selanjutnya, wah ini ada ekspedisi dari DHL. Wah, mantap sekali teman-teman. Mana mantul. Selanjutnya, wah kita menemukan ekspedisi dari JNT. Wah, mantul-mantul. Taruh ranjang teman-teman. Selanjutnya, wow, kita menemukan Slender. Wih, keren sekali ya teman-teman. Kita taruh ranjang ya, jangan lupa. Yuk selanjutnya, wah kita menemukan helikopter dari pemadam kebakaran. Wah, mantul-mantul, keren-keren. Taruh ranjang teman-teman. Selanjutnya, wah kita menemukan ekspedisi dari Tiki. Wah, mantul sekali teman-teman. Selanjutnya, wah ini namanya mobil derek teman-teman. Ini mobil menarik mobil. Wih, mantul. Taruh ranjang. Selanjutnya, wow, kita menemukan pesawat tempur dari TNI. Wah, keren sekali ya teman-teman. Taruh ranjang. Selanjutnya, wah kita menemukan mobil konstruksi. Wih, mantul. Bisa buka tutup teman-teman. Mantap. Selanjutnya, wah ini mobil konstruksi warna kuning teman-teman. Wih, keren. Taruh ranjang teman-teman. Selanjutnya, wow kita menemukan bulldozer. Ini untuk mengangkut tanah dan batu-batuan teman-teman. Biasanya ada di daerah konstruksi. Mantul. Taruh ranjang ya teman-teman. Selanjutnya, wow kita menemukan mobil dari Pertamina. Wih, keren-keren, mantul. Wow, ini mobil kontainer warna hijau teman-teman. Wih, ini pengangkut bahan bakar loh, mantul. Selanjutnya, wah ini mobil konstruksi lagi teman-teman. Mantap. Taruh ranjang teman-teman. Wow, lihat. Wih, kita menemukan helikopter pengangkut tentara teman-teman.
Wah, keren sekali ya teman-teman. Tara ranjang yuk. Wow, lihat teman-teman, mainan kita sudah banyak sekali teman-teman. Jangan lupa ya, subscribe dan bunyikan loncengnya. Kita cari mana lagi teman-teman. Wih, pasti keren-keren nih. Yuk, let's go.